leni man. Nyai jalan ya. Rengo, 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 ujar sira krama ini. Nah, jani melah pémbéng kuping Nyai pada dadua. Nah, tahu sida yang petani. Wah, merang dadi tukang latihan sira. Wani ngerang kayun idané. Mapan yukti. Atulah tukang konyang. Katekiané mangké rame lepasan tu. Ngelarakan anu kanis penerapan amati-mati wong kandung. Ané ngrana yang erang kayun idané. Wani penglamaré, Ida Diah Ratna Mangalih, wong nganggo rabi ditu di Kediri Raja. Lho, lho, nyana erang kompet kayun. Ayo, ya. Monto bobang. Belebeh, atau di Kediri Raja sing. Né jani pang tawang rasané. Jani ada pangidih, mémé tekéh. Kéngkén pecah, wangidang dadi kuburan oyag pamula panglebu Kediri Raja. Nah, jani Nyai nyéna pangidang saja muwung ke Kediri Raja. Biasa dadi bagian di barak pada ketemu. Ya. Mangké kénak kapareng lawan sira Rama Yuyun Munduk Marwanda Ningsih. Nah, jadi ring Ida Sasuhunan, tangkil ring Ida Hyang Betari. Ditu res kang tuwi saya nyai ini aja pekerjaan. Ya, Bu. Memang kéngkén lo, yang kéto baos Ida Sasuhunan. Kirene apa sih? Ayo, makan sayur. Wah, ya, ning kami mangkana kena kupareng, ida kupareng, ujung marwanda ning sentra. Sigra. Wah, enak-enak pada kuliah pasti kamu. Ampun, Pranda Parikanang. Ayo, sampun rauh, iki ring Sétra Gata Mayuda, Ratu. Loh! Pada mijilakena kawisayan kita, Pranda. Apa kawisayannya? Matemahan badé, Mas. Matemahan siwur mah baliga dawa. Cambra beras. Enak pada mijilakena kawisayan. Nah, jani supaya ada kepisan doa. Jadi badé rumah tulas, jani. Enak pada Wogeng, wogeng jagat Kediri Raja. Isi galon. Ya ampun, ya ampun. Man, sama si Man. Nggak bisa-bisa, pohon nih. Bang. Bang, idang nebok. Ini sih idang nebok. Bok, bok, idang nebok. Wah, belum langsung pakai ya. Angkat ke Bang, nebok. Ngalah, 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 nyai dulu. Apa nek kajen, kajen, nyai suba. Yo, suba jani édéngan. Pang macina, pang baktin nyai ring Ida Sasuhunan. Boleh. Hebat apa lu, panugrahan sira, panugrahan sira. panugrahan lawan. Ya, pangartawan nyai. Iya, putih panane nyai. Warna dilihat barat, lihat apa itu? Sang Hyang Mahadewa. Nuwun mijil saking Betara. Wanadi liak ireng pungalika Sang Hyang Wisnu paweh panugrahan lawan. Wantah mijil kita saking mijil. Wanadi liak pungalika Sang Hyang Siwa paweh panugrahan lawan.